Nasa Albay Gulf ngunyan ang BRP Tarlac LD-601 kan Philippine Navy. Nga ni naihatod ang maabot sa 2.4 tonelada ning respiratory asin iba pang medical equipment. Ang mga nasabing pangarga, ang ipigdonar kang Department of Health o DOH para sa mga bakwit na padagos na naapektaran sa pag-alburuto kang bulkan mayon. Bakusan na ini simpleng paghatod. Ulit ang may kakayanan man ang BRP Tarlac LD-601 na makapag-desalinate ng tubig dagat na pwedeng maging alternatibong pangkonsumo kan mga bakwit. Sigun kay Commodore Joey Anthony Orbe, Commander kang Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSOL, parte sa naman inikan sa indang humanitarian mission. Katunayan, in kaso subot maglala ang sitwasyon kang bulkan, bukas man ang barko para maging paramiantras na sirungan kan mga evacuees. May mga abilable naman digding mga kwarto na pwedeng mag-akomodar ng nasa 500 na evacuees. Ready to render assistance, lalong-lalo na kung maging alert level 4 or alert level 5 sa usapin ng fresh water. So si 17, kaya niyo pong mag-convert ng fresh water, seawater into fresh water. Kung sakasakali man na lumala pa yung sitwasyon, mawalan po tayo ng source of fresh water sa mga land-based facilities. Kaya niya magdala ng mga kargamento, hindi lang po medicines, kundi pati na rin po food items, kahit po rolling cargos kung tawagin. Ito yung mga vehicles natin, no, na pwedeng makatulong po sa kababayan natin po dito sa Albay. Igwaman digding ipigtaltag na mga doktor, asin medical personnel kang Philippine Air Force. Sigun sa commanding officer kang BRP Tarlac na si Captain Oliver Obongen, gikan Subic, nagtuyo sindang Manila para sa mga nasabing pangarga kang DOH. Kasudma kan makaabot sinda sa Albay. Tuwa na kami ay pinadala rito sa Legazpi, Albay upang makatulong sa ating mga kababayan sa taga-Albay. Sa ganitong pamamaraan ay ipapakita namin ang kakayahan ng Philippine Navy upang matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na sa humanitarian assistance at disaster response. Magigurumduman, kang nakalis na si Mana Pasana, kan mag-abot man ang BRP Andres Bonifacio sa probinsya, para man magtaong alalay sa mga Albayano. Nasa sa presente, ang nasa kadagatan pa kang syudad ng Legazpi, para sa sendaman na humanitarian mission. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal